Teri bobe, lakini people will say, maybe akero by the time, they will say. So, one of boda boda, kuraba naba bekamu, kusina araba bekiramu, kuno kurai bwana kwa chagete. Twaro tukarosie byombe. Ebyombe ebyo, kero twabirosiri, twakorege ntotokoroka merry go round. Okay. Abantu bagurire chipigipigi bono iga babwate echiabo korwa ase support yane na oborai bwane. I think kero omonto orekegate boda boda stage tinga kerete gose onde naro otabwate pigipigi. Alright. During that time twamegete sure nga kero omonto osoira ase kiombe. Kiombe kyo twari gosirana togosoa twagenda twa support that person twagenda mpaka ase chipigipigi chikonigu twa make sure ngo omonto oyo okoreki oirwe pigipigi muntu togwakana chibesa chiri kero twakanire chibesa chiri eregenda kwerana negetabu ne pigipigi gochaka. You see? Alright. So tomoe chibesa chiri igokonyora nande chiachire chiabogeire. That is the achievement that I made ngaki abantu abarabwe gento ngobatigera nande gento ndabakonye no korigie njero omonto arakoreki araeroserie obogima bwaye. Tachanyora nte yes boni nga siringi ya misini na ninja karongo etari buno murai muntu takonya kugochanda ngaki nkango kenda agum lakini ekero omonto omoete obokombe bwaye akulimira akonyora egento marago boira abagoteba ng'omonto oyo otokonyire kwaro ase sector ya boda boda. Alright. So I did that and kero omonto nari satisfied and abanganjete whether I'm there or I'm not there abali buya bagoteba nga you are okay. The move nere you ekogera bagondenga ki in fact iso gosukake igo nagotokorera matunda naende bono bune welfare nimba bangete buya kero omonto anyorire obokong'u ntobwate ng'incho togocontribute buya twebangete buya tokora 1 2 3 onye na omonto onyora obokong'u nabo tokomogorera eng'ombe and then ebinto buna ebi ebinto ntagete koba encourage bakoreki naende korwagu mbaro batagete gotwara skills maite tokorunda pigipigi mbagocho onyore gwakoreki bagogokwa I'm a business person. Yes. So sansingine ngoba encourage ndenga save something arafu mambi yae tokomanya bune gocha koba to reach a time ogotebunga tobasa korunda pigipigi ngakiogo balini. So naba igora that mind omonto save at least nano ekerabwate omuswati areka omobekera nane chinyanyonya kone mambi na mambiende kwanyora basukira akeigo kwanyora omwegorere nana agausiki mambi na mambiende kwanyora nyorire edu. You see? Yes. That is the leadership yenye ninataka na ndi transform obo barajo. You see? Ase byombe binde bono buna buskanyu. Yes. Buskanyu incheko buna naso eto mo chairman na babegete na barabwamo kero na babekamo ngabatebi nga twabanyene buna toleiga nintu tolekonya tukataba nina kitogokara ngabatebi what you will do you start a welfare togorema togore ebirogo and then bono iga ne system togochikogora it will not take even 2 months because we have the funds na batete ngaki nande tigato twagorirema I supported them tukagorema na baete ebirogo 20 buno morai so that as a good example. Yes. Kabatebe na kibona baira and I supported those who bali batari konyara go police money na bakonyara kwa mutebire ki mie menta 200. Yes. You see that encouragement kwanyoro omonto nga osturago nga ange mionta imenta 200. You see? Enrollment. Very good. That's why orochenga my popularity was famous yane ecoraise. Okay. So people are looking at me batayango omonto oyo ebintu ebyakobanga na ndagokora nebiya. So bono buna project ya kwerende ya buskanyu. Yes. Nero na bekonga chiponga point. Bono iga buna nateba less than 2 months ngokora tole system. Alright. Yo bateki tonyore system ya makondo tonyore na
na bintu binde nandi buna tupraneti Okay. called weaving. Mm. So wana buna tubangete ekina kindo chenga sofa. Arafu na tute public ya babande maybe saa zingine bataiona into kera bana bakorera na matemuga ngo engage inde na tabana ki ngonyorete 300 njuga aboteri mpepa na support that umwana uyo koleta matemu. All right. You see? So abongo nyorunde ngaki ngaya timbo atikende kaki umuruire nara ngiatagete ngaya na mabere nganini namwa mabere box yem base banyo robo kong na ira no mochero oro. You see? All right. So igo okurukerio kunya Kotema ora so kunyara. ngotema nda sengonya tute my level because ntabu atirende kende engine yasura Yes. ngo minyokande biasara ngo koraiga tukona mugaso iga na minyoka so tatina nyora siringi ibiri. Okay.